Kohi ki tēnei wāhi. Ngā tai. Titiro! He taniwha! Pai atu te kore. Haumi e, hui e, taiki e. Koretake. Ai. I pōhēhē māua he Ka mate au! Pai marika. Hakihaki nui, māku e pani. Ai, kua kaua. Te NGs! Hiki i tēnā whito. Ko Hiki i tēnei wāhi. Anō. Ngā tai. Tērā atu ianei. Ka pai. Ko tērā atu ki korā. E mara, he poro rākau kei korā. Me neke noa iho ki tētahi atu wāhi. Kāore e hiahia ana au kia tū te ara piki hōiho ki konei. Me aha tāua? Wānanga. Tupu hauraro, tupu haurunga, tupu ā-nuku, tupu ā-rangi, ko te mauri tangata kia tau, taketake te ao, ko te mauri atua kia tau, taketake te pō, Whārona ki uta, whārona ki tai, whano, whano, haramai te toki a haumi e, hui e, taiki e. Nō reira, he raruraru kei raro rā me ngā poro rākau, nē? He whakaaro tāku. Tērā pea me kawe i ngā poro rākau ki tērā atu pūranga poro rākau. Kāre, ka nui rawa tērā pūranga poro rākau, ka rikarika a Pāpā. Tērā pea me tahu. Kei toro te pāmu katoa. Tērā pea me mau ā-ringa mai, ka waiho ki roto i ta taepa pūriri. Pai tera whakaaro. Kōkiritia. Koinei taonga he peke, he pekenga mō ngā hōiho. Um. Ngā paru i tēnei wā, engari pai ana. I whiwhi ahau i ēnei i te Kirihimete, kāre au i mōhio, i whakaoho taku pāpā i ahau ki ēnei, ā, tino hari ahau, nā te mea i taku ao katoa mai te wā hanga tamariki ana ahau, kua Ā, ko rau ki taku pāpā, mō taku hiahia ki ēnei i ngā wā katoa, kātahi ia ka hoko i ēnei, ka tino hari rawa atu taku ngākau, ka whakatū ahau i tērā rā tonu. Ka pai. Me tari i ngā poro rākau nei ki te whare? Āe, engari me mahara, ā, kotahi noa iho i ia wā, nē? Āe. Ā, kaua e wareware, i te tuatahi me whana haere i ngā poro rākau me te panga haere kia taka ngā ngāngara, kei ngaua koe e te weri. Oh, nui ngā ngāngara kei tēnei poro rākau. Kua reri? Āe. Ka pai. Kia horoi mara! Tatari! He nui rawa tēnei mahi, nē? Āe, pō te ao e mahi ana. He aha te ara pokatata? Me pātai pea ki a Temepara? Āe, haere tāua. E hakahīhī ana taku tuakana, ko tōna hōiho te kararehe Pai ake te piki, engari ko taku hoiho ko taku kuri. Tempera. Kia ora. He raruraru tā māua. Āe, he aha? I raro rā māua e kohi wahie ana, nē? Toro rākau ana. Ka ngana māua ki te whakahoki mai ki te kāinga, engari he taimaha rawa, he roa rawa te hīkoi. Me aha? Ka pai, ka pai. He taimaha rawa ngā poro kia taria mai e ō koroua ringaringa. Nō reira, tēnā pea me tiki koroua i te koneke? Engari, mā wai e tō i te koneke? Ā, kua pātai ki a Pāpā? Kāore. Tēnā pea māku e āwhina, nā te mea wātea ana ahau. Tēnā koe, Timpara. Tēnā koe, Timpara. Āna. Ētahi hōiho i whakaakona i te wā e tamariki ana rātou, nō reira e moe ana rātou. Ko ōku hōiho, hanga kaumātua kē, hanga uaua te whakaako i a rātou. Ehara i te mea he uaua rawa atu, engari he mahi, he mahi. Haere Māui! Māui! Āe, Māui! Māui! Tōtika! Tōtika! Āe. Ka pai? Tahi, rua, toru. Ka pai. Hau ki roto i te motoka. Anei ngā poro rākau. Tō kourua pōhauhau hoki, pōhēhē ana ka taea tēnei i te ringaringa. Āe. Mā te koneki e ora ai tātou. Ka pai. Ka pai. Me tīmata? Āe, ka pai. Ka pai. Ko Soldier e taea noa iho ana ia te peke ki tera pea kei raro i tenei. Me tae te pou ki raro, nei. Ae, e, ehara ia i te hoiho hiahia ki te pekepeke. Ae. Ah, ka pai, kua mutu. Ae, i pai o kōrua mahi. Ae, rawe tera. Ae, poto te wā hoki. Kua mutu. Tino kaha kōrua. Tēnā koe Tempera mō te āwhina. Tēnā koe Temepara. Pai ana. Me tari ēnei ki hea? Ā, mā tātou waiho i ēnei poro i raro i ngā rākau pūriri i runga rā. Ka pai. Nō reira, me wehe tātou? Āe. Āe. Ka pai. Wehe. Mehemea ka haere tonu taku ako i a Benji ki te peke, ka taea e ia te tūru te peke. Mehemea ka haere tonu taku ako i taku hōiho ki te peke, ka taea e ia te tēpu te peke. Mehemea ka haere tonu taku ako i a Benji ki te peke, ka taea e ia te ao te peke. Mehemea ka ako tonu ahau i a Soldier ki te peke, ka taea e ia a Tuarangi te peke. Mehemea ka haere tonu taku ako e Benji ki te peke, ka taea e ia te te peke i tō puku. Kei ahau tētahi mea mutunga pai rawa atu. Mehemea ka whakaako tonu ahau i a Soldier ki te peke, ka taea e ia ngā ao katoa te peke. Ka peke ia mai tēnei ao ki tētahi atu ao, ki tētahi atu ao. He iti ake tērā i tuarangi me nui atu. Kāore. Āe. Āe. Kāore. Āe. Kāore. E aku kōtiro e. Nā tō kōrua tungāne i kōhumuhumu mai ki a au, tino pōhauhau rawa atu tētahi o ā kōrua mahi i runga i te pāmu i tēnei rā. He tari ā-ringaringa mai i ngā poro rākau i raro rā. I ki raro i te tōtara i runga nei. He aha te pūtake o tērā mahi? Mā wai e hakamārama mai? I hiahia māua ki te whakawātea i ngā poro rākau kia pai ai taku Whakatū i te te o ngā pekenga hōiho ki reira. Oh, kia ora, ko Mārama au. I pēhea tonu tērā mahi? Kāore māua i kaha i te mutunga mai, nā reira i haere māua ki a Temepara ki te. Haere mai koutou i raro noa atu rānō, tae noa mai ki konei? Mhm. Mā raro? Āe. Me te tari haere i ngā poro rākau nei? Āe. Aku ara mō te haukoti tō koro, āe, haere tonu. Ka tiki koutou i a Temepara? Oh, āe. Nāna i aha? I haere māua ki te rapu kōrero mai a ia, āwhina, me aha. He aha tana āwhina? I kōrero ia me neke māua me te kōneke. Ka pai. Te mea nui kē, ko te mōhio, ehara i te kaha ki te mahi. Tika ana? Āe. Me kī tahi tātou tūturu. Āta toru. Tahi, rua, toru. Tūturu. Oh, tūturu. Oh. Tūreiti. Tahi, rua, toru. Tūturu. Ka mahue ko hau. Mahia ano. Tahi, rua, toru. Tūturu. Whānau kotahi tātou.